Mayap a yabak pu. Atyu tana pu king kekatamung kaduang aldo, Triduo Parangal kang Santa Teresita ning Niño Jesus. Siklaud tamu pu. Ginu, busnan mu wari pu deng labi ku. O Dios ku, sumaup ka pu kanaku. Ginu ku, mirapal pa kapakasaupan mu ku. Pamuklat. Itamu ngan pu. Ume ka, Banal a Espiritu, kaupman mu ring pusu da ring matapat keka, at palablabnan mu karela ing api ning kekang lugud. Itubud me ing kekang Espiritu at malalang la, at ibayu me ing lupa ning meto sikluban. Panalangin. O Dios, a king kapamilatan ning Banal a Espiritu, tiru mu la ding pusu da ring matapat keka. Ipaintulut mu king kapamilatan na mu rin itang Espiritu, mabiasa keng tune, at kamtan ming parati ing keyang pamamatula, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Dapot a pamaglugud king Dios. Ita ngan pu. O Dios ku, kaluguran da ka maigit king sablang bage, king banua ampo king yatu, king mabilug kung pusu at kaladua, uling kipnang kang kayapan at mangaintulid king sablang lugud ku. Taimtim a pusu kung pagkalungkutan ing maralas kung pamikasala king bie kung milabas. Pikasaman ku ing balang kasalanan at magtantu ku king saup ning kekang grasya, ing e na ku miyuman mikasala keka. O Sagradong Pusu nang Jesus, panigapu ku ing aluguran da ka sanang labis-labis. Amen. Panalangin. O Dios, king e abut isipan mung kabiasnan, pinili me i Santa Teresita ning Niño Jesus, antimong modelu ning lugud at tenam king malambut nang pusu ning keyang kayanakan, ing makapagmulalang lugud na keka, at king kabanal-banalan a Maria, kapilan man Birhen, kimit mung kababan, aduan ku keka, kapamilatan ning masikan nang pamamilatan Santa Teresita, ing ibili mu naman karing marimla kung pusu ing ganap a lugud keka, ban keta alang bage king banua at king yatu ing makakawani kaku keka. At uli na ning tune lugud, masese ya king sakripisyu, ibie mu kaku ing sikanan at tepangan, ban sakmalan king mitmung kaingatan ing balang malating pamikatagun ning pansariling sakripisyu, alang-alang king lugud keka. Bustan mung miyugne ku keka, kapamilatan ning lugud at grasya, ban keta tangalan ku ing kekang dibinung pangayatsu kareng banua, manggaman kapilan. Amen. Panalangin king kaduang aldo. Ita ngan pu. O makayamang Santa Teresita, a sinabing, e para manatili king gintung kalis kilub ning tabernakulu king i Jesus, titipa aldo-aldo ibat banua. Dapat para manakit aliwang banua, ing banua da ding kekatamung kaladua, a nu ya matulang magsantung. Magpakumbaba kung aduan keka, ing pakiabutan mu para kakaw king kapilan man, o kabanal-banalan a Trinidad, ing grasya ning maragul a lugud kang Jesus, king kabanal-banalan a sakramento, a mibabata king sarili na, binie na ing sablang atyu keya, ban keta abandi na la mu rin pusu, ring pusu tamu, at kapmuan na la king keyang grasya. Ipalaman mu king pusu kung marimla ing matatag a kapagnasan, ban tanggapan keng maralas, at maging marapat king keyang kakamal-kamalan a katawan, king banal a pamakinabang. Ban e linisan, pasalan, at papagbanalan ing pusu ku, ban ting upayang miugne ku keya, kapilan man, keting mortal a bie, at mangaintulid miyabe keya, ampo keka, manggaman, kapilan karing banua. Amen. Ngeni pu king katahimikan sambilan tala ding grasyang buri tang nabangnan king pamamilitan nang Santa Teresita ning Niño Jesus. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Patawad mi karing mikasala kekami, e paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Sadya ring ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Ya nasa. Panalangin a pamupus. Santa Teresita, a mengakung minabung rosas ibat banua, kaybat ning kekang kamatayan, lawan mu ku, malati mung kliyente, mipasiknangan king mipnung kumpiyansa king kekang pamamilatan king Dios, at pakiabutan mu para kanaku ing grasyang aduan ku kaniting Triduo, nung iti makaibie maragul a dangalan at ligaya para king Dios, para king kaligtasan ning kakung kaladua, at para king espiritual dang kasaplalan ding kanakung panalangin. Kapman mu ku king samyu ding rosas ning lugud ning Dios, at ganap a pamangalingwan king kakung sarili, ba king asuyuan ing Dios king ganap a kalayan ning pusu angga king katataulian ning bie ku. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Santa Teresita ning Niño Jesus, ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a yabak pu. Kambe da pu ding kekatang pung pasariling kapagnasan kaniting misa, daraun tala naman pu ding makatuking intentions. Kapasalamatan da pu di Jose Pepe Hison, Janet Manalang, Chris and Rona Gomez and family, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family, Mirna Dizon, Julio Parungao, Andy and Bless Tonio and family, Teresita Mercado, Eva Laus and family. Para king kapasalamatan king aldo nang kebaitan Ofresinio Basilio. Para king malalagwang kapaldanan da ri Marlita Palomares, Raul Gopez, Melinda Lising, Lani Lansang Breton, Gabriel Lansang Jr., Josie Pinlac, Asuncion Lansang, Lourdes Mariano, Bernadette Butalid. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Monsignor Constancio, Aurora, Domingo Sr., Domingo Jr., Conchita, Esperanza, Nestor, Reynaldo, Nenita, Erlinda, Lea Marie, Donnie Ray, Roger, Isael, Angelo, first death anniversary, Federico, Gloria, Jennifer, Nancy, Ambrosia, Cesar, Arwin, Estrelita, Willie, Rainier, Ligaya, Maribet, at ding maldang kaladua king purgatorio. Pakiabe tala naman pu king panalangin tamu ing kaladua da ri Evelyn, Roman, Stephanie Ann. Talakad tamu pung makiabe king dalit a pamuklat. Balen a Pari, balen a Hari, bansang iniwi, kaung mepili, busal na ning yatu, ban kaya mu ne ka na papatutu king kayang daya, mewas melinis king kasalanan at sablang dungis. Sala ning yatu at kayang asim, ya ing kayausan, ya ing dikilan. Bale na pari, bale na hari, bansang iniwi, tamung mepili, kayang kewani, busal na ning yatu, ban kaya mu ne ka na papatutu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a yabak kekayu ngan pu. Mayap a yabak pu. Piyesta da naman ngeni reng Arkanghel, San Gabriel, San Miguel, San Rafael. Ibat tang abebeng matampang ganap kaniting kapagmasusyan, aminan tala pa at pagsisyan ding kasalanan tamu, at anyaran pamilunus na at kapatawaran ning Dios. Ginu, dinatang na ing pamagligtas mu, pepakit mu ing kekang upaya, antimong ari at upaya ning kekang Kristo. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, mipagkaluban kang kayupayan, dangalan, at upayang ari, ban ding tau ring sablang bansa, lahi at salita, suyuan da ka. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ing kayupayan mu manatili kapilan man, at ing kayarian mu e miwakasan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ika ya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran. Ika ya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamba, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamba. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamba, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamba. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran. At king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, king metung a makapagmulalang paralan, antabayanan mu ing obra da ring anghel at ding tau. Mananu sanang ding susuyung alang likat keka karing banua, papanatilian dang malaya king sablang kaligaligan ing bie mi keti sulip. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. A pamasa iko king libru ning propeta Daniel. Kabang magumasik ya i Daniel, midili la ing trono, linukluk ya itang metung a pipira king kapilan pa man king metung karing trono. Maputing anting bulak ing imalan na, at maputing anting buldung tupa ing buak na. Mitatau ya ing trono nang makabigi karing milalablab a parugan, at lulual kaniti ing metung a mamagus anting batis a api. Ating libu-libung tau karin ban magsilbi keya, at milyun-milyun na la man ding taung kakatalakad king arapan na. Mimula ing Kayumanuan king asgadu, at mibuklat la ring libru. Kaniting baling mata a ikit ku keka ning bengi, ikit ke ing metung a balang tau, lalapitan na ku. Makapadurut ya king bigat, at minta ya ketang babie king kapilan pa man, at mipakilala ya keya. Mipagkaluban yang kayupayan, dangalan at upaya ring ari, ban suyuan de ring tau ra ding sablang bansa, lahi at salita. Manatili king kapilan pa man ing keyang kayupayan, at e wawakasan ing kayarian na. Salamat king Dios. Arapan da ring anghel, daralit kung kapurian keka, O Ginu. Arapan da ring anghel, daralit kung kapurian keka, O Ginu. King mabilug kung pusu, pasalamatan da ka, O Ginu. Arapan da ring anghel, daralit kung kapurian keka. Arapan ke ing banal a templo mu, duku ku at purian ke ing kekang lagyu. Arapan da ring anghel, daralit kung kapurian keka, O Ginu. Uling pepakilala mu keng sablang bage, makapaikit ya ing lagyu at kautusan mu. King aldo minaus ku, ika pekibatan mu ku, mismung sikanan mu, ya ing pigkalub mu kanaku. Arapan da ring anghel, daralit kung kapurian keka, O Ginu. Ding sablang ari ning mabilug a yatu, purian da ka, O Ginu, uling dimdam do ring pangaku mu, at karelang igalit ing depat mu, at ing debulan ing ligaya mu. Arapan da ring anghel, daralit kung kapurian keka, O Ginu. Alleluia, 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 alleluia. Purian ye ing Ginu, ikong sablang talasuyu na banua, ikong talasuyu nang tutupad ing keyang kapurian. Alleluia, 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 alleluia. Ginu mantabe kekayu. At keka anti murin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Inyang ikit nang Jesus king lalapit ya kaya i Nataniel, nganang migsalita tungkul kang Nataniel, "O yan ing tune Israelita, kaya ala kang akit a pamagkunwari." Kitang nang Nataniel kaya, "Makananu mu kung akilala?" Bayu na ka inaus Felipe, nganang mekibat Jesus, "Ikit da na ka inyang atyu ka lalam ning dutung a higera." Nganang Nataniel, "Rabbi, ika ing Anak ning Dios, ika ing Ari ning Israel." Mekibat i Jesus, "Maniwala ka wari uli na mu ning sinabi ku kekang ikit da kang atyu lalam ning dutung a higera? Maigit pa kanyan ing akit mu." At tiglung nang Jesus, "Ing katutuan sasabian ku kekayu ngan, akit yeng makabuklat ing banua, at ding angel ning Dios tipamanikla king tulid ning Anak ning Tau." Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Gandang morning po ulit sa lahat. Ito naman ang ating pinagpipista ngayon, ang tatlo sa mga anghel na nabanggit sa Banal na Kasulatan. So, hindi lang po sa mga santo, santa na meron tayong debosyon, kundi pinapayag din ng simbahan ang pagdedebosyon sa mga anghel. At mukhang pinakasikat si San Miguel, no, sa tatlong arkanghel. Ngayon ko na lang naririnig si San Rafael kasi merong mga subdivisions diyan. Pero San Miguel, mas ano, si San Gabriel, yung baryo lang yatang San Gabriel ang alam ko, pero sa mga business, ano, parang idea, ano yung San Gabriel, no? So, ito pong tatlong anghel na ito na nababanggit sa Banal na Kasulatan ay inilalarawan si Miguel, no, bilang protektor ng bayan ng Diyos, no? Kaya meron siyang, sinuotan siya ng espada, no? Ay, ng damit na parang isang warrior, isang Roman soldier na may kalasag, mayroong espada, at mayroong armor suit, no? At basta yung suot ng isang Roman gladiator, parang ganun si ano, si San Miguel, no? At yung picture niya, eh, tinatapakan niya yung demonyo, no, na parang natatandusan, eh, no? Meron nga pong istorya diyan, eh, sa larawan na yan ni San Miguel, eh. Merong isang nagdarasal, no? Kaya lumapit siya sa larawan ni San Miguel. At mahilig tayong humahawak sa ano, eh. At nakapikit na nagdarasal na nakaganyan siya. At humingi ng tulong kay San Miguel. No, nung imulat niya ang kanyang mga mata, hinahawakan niya pala yung demonyo. Eh, baka yung demonyo yung nakinig sa kanyang panalangin, no? So, anyway po, yan po si San Miguel, no? The protector na pinadala ng Diyos sa kanyang bayan, no? At hanggang ngayon po'y kapag panahon ng kalamidad o mayroon tayong sinasagupang mabibigat na suliranin sa ating bayan, no, si Miguel ang ating hinihingan ng panalangin, ng tulong, no. Si San Gabriel po, eh, narinig natin sa kwento ng Mahal na Birhen, no? Siyang pinadala para maghatid ng balita kay Maria na siyang napili ng Diyos, no, para isilang ang Manunubos, no? Kaya siya'y parang bearer of good news, si Gabriel, no? Tagahatid ng mabuting balita, no? At si San Rafael po, eh, sa Old Testament siya, eh, pinadala para pagalingin ang isang bulag, ang tatay ni Tobit, Tobias. No, kaya siya ay anghel ng kagalingan, no? para siyang angkop sa panahong ito kasi pandemic tayo, na siyang anghel na dapat lapitan para humingi ng tulong at idulog ito sa Panginoon ang kagalingan, no? Sa COVID-19, no? Pero siyempre po, ang healing ay hindi lang sa physical sickness o illness, no? Kundi healing din yung kasalanan. Kaya si San Rafael din ang santo na para sa wholeness, no? Yung kabuuang kapakanan ng bawat isa, no? Yung sa kasalanan, no? Kasi ang kasalanan, eh, nagdadala rin sa atin ng sakit, no? Nagpapahirap din sa atin. Ilang beses natin narinig na kung minsan kaya nagkakasakit tayo dahil sa ating kasalanang hindi napapagsisihan, no? Pero sa pagsisisi, merong magic, no? Yung pagsisisi, yung nagdudulot ng kagalingan, no? Kaya nga po sa mga anointing of the sick, no? Actually, sa mga anointing of the sick, kami lang pong nakakagawa niyan. Buti pa yung kasal, magagawa ninyo, pwede yung ikasal yung magsing-irob. Yung binyag, pwede nyo rin binyagan in case of emergency. No, baka kahit na ordination, no? Kasi yung ordination is the whole community asking the Lord to ordain a leader within the church. Pero pagdating sa lanya, kami lang daw po eh. Kasi ang paglalanya, anointing of the sick, eh merong kasamang forgiveness, no? Yung kasama, nakadugtong lagi ang sacrament of reconciliation. No? Tignan niyo po, no, pinagsama ng simbahan ang anointing and forgiveness and reconciliation. Na nakikita naman natin sa Panginoon na sa kanyang pagpapagaling sa mga may sakit, laging nakadugtong ang kasalanan mo'y pinatawad na, yung ganyan. Kaya ang healing is not just about yung healing sa physical illness, kundi maging sa kasalanang ating nagagawa. Yan ang nagdudulot ng sakit at nagpapahirap sa atin. No, at ito si San Rafael, no, ang anghel, the angel of healing, the angel that brings wholeness, bringing back wholeness to a person, no? Kaya sa mga anghel pong ito ay nakikita natin ang kalooban ng Diyos. Sa mga anghel na ito, nakikita natin ang larawan ng Diyos. In Michael, we see God as our protector, the one who would always want us to be protected. Parang isang magulang na dinedepensa, no, pinagtatanggol ang kanyang mga anak, no. At in Gabriel, nakikita natin ang mukha ng Diyos na ang hatid niya ay ang mabuting balita. Ang hatid niya yung balitang makakatulong, no. Tignan niyo naman po, no, hindi natin ginagamit yung ang masamang balita ng Diyos, no? Ang pangit na balita ng Diyos. Ang ginagamit natin ay ang mabuting balita, ang masayang balita, ang mabiyayang balita. Dahil ito yung ating Diyos, no? Kung mayroon lang ipapaabot sa atin, ay yung isang mabuting makakatulong sa atin. Kaya in Gabriel, nakikita natin kung ano ang Diyos sa atin. Lagi ang gustong ihatid sa atin ay ang kabutihan. No? At siyempre sa kay Rafael, look at our God, wanting na sa ating lahat ay ang ganap na kagalingan. Hindi lang sa sakit na physical, maging sa sakit na dulot ng kasalanan. Hindi lang tayo pinagagaling sa ating sakit, kundi pinapatawaran tayo sa ating kasalanan. na siya ang tunay na magpapahirap at maghatid sa atin ng kamatayan. Kaya whenever we see these archangels, Michael, Gabriel, at Raphael, nawa'y ang sumagi sa ating isipan ay ang mukha ng Diyos sa mukha at sa ginawa nitong mga arkanghel na kanyang pinadala sa kanyang bayan. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa penitamang kahilingan, tayong lahat na mahal na mahal ng Diyos. Hangarin niya ang ating kaligtasan, ang kabutihan at kagalingan. Sa bawat dalangin, ang ating sasagot, Ginu, ari da ring anghel, pakiramdaman mu ing dalangin mi. Ginu, ari da ring anghel, pakiramdaman mu ing dalangin mi. Para dun sa Santa Iglesia, matibay at ligtas kaya kaingatan sana pamanatilian ning mga apostol at turu, dikil da ring anghel, ipanalangin ta king Ginu, ari da ring anghel, pakiramdaman mu ing dalangin mi. Para king kekatang bansa, antabayanan ne sana ing keyang mapakasubaling anghel, ing pamitalakad nang metung a lipunan Kristiano a mapabake king hustisya, pamipante-pante at lugud, ipanalangin ta king Ginu, ari da ring anghel, pakiramdaman mu ing dalangin mi. Para karing misasane ing herehiya, dikil karing miyayaliwang espiritu, ala naman, magbati ta sana ing karelang sentidu, at akit de ing pagligtas nang tang king Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ari da ring anghel, pakiramdaman mu ing dalangin mi. Para kekatang man, bigyan tang pasanang debosyun karing kekatang anghel, kapamilatan ning pamaggalang king karelang pangatyu, at pamakitambayan karelang dapat, mayap, nung man karin keni pa man, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ari da ring anghel, pakiramdaman mu ing dalangin mi. Ngeni pu, aduan tamu sarili tang kaligtasan. O malugud ming Ibpa, pasalamatan da ka king saup a babie ra ding anghel mu kekami, a manibatan keka at king kekang Anak, ing Ginu ming Jesucristo. Amen. Amen. Deta pung mag-offer, magpila tana pu king libutan. Malu kami ngang kabilian, ding kekami daralanan, ing bukud mu kapagnasan, keka la sana tanggapan, tinape ning katawan mu, alak ning mabie daya mu, aina ning kekang balaya, aini ka mu, Ginu, ing paligaya, aini ka mu, Ginu, ing paligaya. Tinape ning katawan mu, alak ning mabie kayabe da ya mu, aina mi kekang balayan, aini ka mu, Ginu, ing paligayan, aini ka mu, Ginu, ing paligayan. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning kayang lagyu, ning kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, kapamilatan ning kasuyuan da ring kekang anghel, busan mung ining kekaming sakripisyu ning kapurian miras keka. Ikatula mu sana at antimurin makasaup king kekaming kaligtasan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. King pamamuri mi karing tapat mung anghel at arkanghel, pupurian mi mu naman ing kekang ligaya. Uling king pamiparangal mi karela, parangalan da ka, ikang karela miglalang. Ing ningning da, papakit na ing kekang degulan, a lalagpas king kayapan ning kabilugan a lelangan. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi, ing maulang ehersito da ring anghel, magsaya ya king kekang ligaya. King pamanyambat tula, ing dalit dang kapurian, gagawan mi yang kekami, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing darata king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing darata king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasat at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binye ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, at datang ya, datang yang pasibayu. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na at manenayang subling mie, lalu na ing talasuyu mung i Father Constancio at Fernando, kambe da ri Rosita, di Evelyn Roman, at Stephanie Ann. At ding aliwa pang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. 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 Mapamintu king Ama ing Talapangabus at mibug king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Kakapatad, tangan pu, masya tamang ing pupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan. Kapayapan. Kapayapan, masya ing lalaki. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Ya ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamang meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka. Dapot iyagkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Kumayap na. Nung nukarin ing lugud at pamikalugud, karin atyu ya ing Dios a malugud. Nung nukarin ing lugud at pamikalugud, karin atyu ya ing Dios a malugud. Lugud nang Kristo, mitipun na katamu, kaya magsaya at tumula tamu. Igalang ya, luguran ning Dios a mapia. Ating parang tau, ing lugud a dalipan. minatsu ya ing Dios Ama lugud, lugud karin ing lugud at pamikalugud. Karin atsu ya ing Dios Ama lugud. Inyasat karing sabla tang pamitipun, king pamigsagsakan, e ta nanayun, aginakit patekamuan, tuknang nga sa Kristong Dios busan kamu, iti yang nasa. Lugud karin ing lugud at pamikalugud, karin atsu ya ing Dios Ama lugud, nung nukarin ing lugud at pamikalugud, karin atsu ya ing Dios Ama lugud. Siklaud tamu pu. Panalangin kang San Jose. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang Bugtung. Keka i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo, mikatawan yang tau. Nuan a San Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie. Aduan mu para kekami ing grasya, pakalulu, ampon sikanan pilubluban, at ipanwalu mu kami karing sablang marok. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. Itangan pu. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mipnung lugud at iyatyat me kekami ing makaulung mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap para karing masakit. E mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua, ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu, kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king kakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulanan mi, nune bagkus mu kami kabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose, San Rafael Arkanghel, San Miguel Arkanghel, San Gabriel Arkanghel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita ning Cascia, San Agustin, patulunan ning Santa Monica. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pakiramdaman mu ing panalangin da ring babayu mu king tinape ning bie. Mipasiknangan king tetagan a ipagkalub na, at lalam ning maingat dang pamanantabe da ring anghel, sumulung na ke man sana king dalan papunta king kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ne ing kekatang kapagmasusyan, ume tana king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Dakal pung salamat, mayap a oras kekayu ngan. Magandang araw, marami pong salamat. San Miguel, San Gabriel, San Rafael, ipanalangin, ipanalangin, ipanalangin yu kami king Dios. San Miguel, San Gabriel, San Rafael. San Miguel, San Gabriel, San Rafael, ipanalangin, ipanalangin, ipanalangin yu kami king Dios. San Miguel, San Gabriel, San Rafael.